welcome back to my channel. Today we are watching the last episode of My School President. Let's go into it. Let's go. ตัวละครพฤติกรรมสถานที่ Don't หน่วยงาน don't really วิชา have ชี too พ much และเห to. ตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำ I'm just surprised I didn't have to turn the volume down. And normally that's how I start my day. กูแม่งโคตรกลัวเลยที่ต้องมาเป็นหัวหน้าชมรมอะกลัวว่ากูจะทำวงเราล่มอะพวกเรามาถึงจุดนี้ได้เพราะมึงนะเว้ยแม่ไปร้านแม่กันเข้ามาน่ะเขาก็ Preview was อ a ร่อยดี little นะ bit concerning in places if I remember rightly, but แค่ไปซื้อขนมร้าน can't have too much drama. It's the last episode. We need to tie everything up. นั่นน่ะดิ เพราะว่าเราเลี้ยงลูกดีพอหรือยัง Oh yeah, we left it with the mother, no? Yeah, I remember. How you doing? You wanted to ask a question, right? About gun? เรื่องกันน่ะ Yeah. Evaluating danger levels. She don't look mad or anything. Come on, Mum. Come on. I've been vouching for you. You're cool, right? ไม่หรอกครับ Right? Okay. We still don't get to find out. มีเรื่องคุยด้วยหน่อยอะ มีอะไรอ่ะ We know she's gonna be ห cool. น้าตาจริงจังเชียว No, he's so nervous. คือแม่อยากรู้ว่า ระหว่างตินกับกัน Mm. พูดมาเถอะม้ารอฟังอยู่ I'm not worried about you. She already knows, no? She knows everything. กัน Well, she can tell he's nervous. แม่จะถามว่าแม่เขาเป็นไงบ้างอะลูก เห็นบอกว่าเพิ่งไปผ่าตัดมาไม่ใช่เหรอ อ๋อ Interesting choice. ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ You're gonna pretend to still be oblivious? เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วครับ เหรอดีแล้วเนาะ งั้น I mean, I get it. She saw he was nervous and stuff. Maybe not ready to talk about it, but I thought she would just go through the route of being very understanding, no? ครับ She's very sweet, though. I like her. I think she's a good mum. He ain't ready to talk about it yet. He probably thinks she's gonna flip out. มาก็รู้ใช่ไหมว่า ตินมันชอบกันน่ะแล้วกันก็ชอบมันเหมือนกันน่ะ ตินมันก็ดีนะมามันคอยมาช่วยเหลือกัน ตอนแข่งฮอตเวฟมันก็มาช่วยกัน ตอนที่กันรู้สึกไม่ดี รู้สึกไม่โอเคอ่ะมันก็คอยทำให้การรู้สึกดีขึ้นอ่ะ แค่อยากบอกให้มารู้ว่าการคบกับตินน่ะมาโอเคป่าวะ Cute. We knew she'd be fine with it. Anytime she saw the two of them together in the cafe, she was always smiling, right? กันรักใครม้าก็รักด้วย Hmm.
อบคุณที่บอกมานะ No, it is the ดีใจมาก best. ที่มีกันเป็นลูก She's the ฉันก็ best. โชคดีเหมือนกัน ที่มีหมา Wholesome mum, wholesome son. Cute. She waited until he was ready to say something and she was super supportive. I know you're having trouble getting Tin to open up to you. It's okay though. เป็นไงบ้าง สุดท้ายแม่ก็ยังไม่กล้าถาม Hmm. แม่กลัวได้ยินคำตอบเหรอ พ่อ แม่ไม่เคยเห็นลูกกลัวขนาดนี้มาก่อนเลยอะแล้วถ้าเป็นพ่อก็คงไม่กล้าถามเหมือนกันแหละ He probably just doesn't want to disappoint her, right? She just needs to be like เพราะว่านะ gentle and supportive and stuff. เขาจะมาบอกแม่เองแหละ Hmm. ให้เวลาหน่อย ทั้งกับติน แล้วก็ตัวแม่เองนะ There's another supportive, wholesome family. They're very sweet. สู้ I like having non-problematic parents. I feel like the last 12 weeks have gone so quickly now. I feel like it's been like... Well, I started watching around episode 4, so... It would be like the last 2 months, last 8 weeks. I feel like it was only last week I started watching this show. ฮัลโหล กูบอกแม่แล้วนะ แล้วเขาก็โอเค ถ้าจะใช้แฮชแท็กแฟนผมเป็นประธานนักเรียนนะ เฮ้ย จริงเหรอโห Cute. กูขอโทษนะ แต่บ้านกูไม่เหมือนกับบ้านมึงว่ะ เฮ้ย ไม่เป็นไร กูเข้าใจ ถ้าแม่กูเป็นผอ.อ่ะ กูก็ไม่กล้าบอกใครเหมือนกันว่ะ ไม่ใช่ทุกคนที่จะรับได้อ่ะ แล้วมึงรับได้เหรอ ที่ต้องเป็นอย่างเงี้ย แค่นี้นะสำหรับกูอ่ะก็โอเคมากแล้ว จริงๆนะ I'm just glad you guys are finally dating. แต่รับรองว่าของไม่ขาดแน่นอน แล้ววะ จากการไปทำค่ายอาสาพี่ ชาวบ้านทุกคนฝากมาขอบคุณเพียบเลยนะ ผมคิดว่าเราควร Oh, yeah. Forgot about you.ก็ดีนะ เดี๋ยว เชี่ย ใครพิมพ์อะไรอะพี่ติน Cute. ไม่มีอะไร เมื่อกี้พี่น่าจะกดมือถือ Suspicious ว่าแต่ bestie. ปรินเตอร์เครื่องนี้นี่มันสะดวกดีนะ มือถือระบบไหนมันก็กดสั่งปรินได้อะเนาะ กูขอดูหน่อยดิ ขยับไปแล้วจะดูทำไม เมื่อกี้พูดว่าไงนะ Solidly yours. อะไรแค่นี้ถูกแล้ว Oh กู no. โกรธนะ กูโกรธมากตอนนี้ ก็มันผิดไง มันไม่ผิด
กูทำถูกก็ผิดมึงก็ทำเองสิ ก็กูทำของกูเสร็จไปแล้วเนี่ยกูรอของมึงอยู่เนี่ย กูเดียวกับมึง เจ็บนิ้วอ่ะ เนี่ยทำขนาดเนี้ยไม่เปิดตัวไปเลยเหรอว่าเป็นแฟนกัน ไม่ได้หรอก ไม่มีใครเข้าใจพวกเราหรอก Who the hell are you, lady? ครับผ่านเลย แอนเซเลต MV ปัดฉิมซีน12ช็อต1เทค1 Bestie looking cute right now. Hello? น้ เปิดให้หน่อยดิ ำแหมดีด้าใหญ่เลยนะมึงอ่ะ ฮะ ก็ต้องดีด้าดิ มีแฟนมาดูด้วยทั้งคนอ่ะ Cute. ต้องเลย เมื่อกี้ยังขอเขาเป็นแฟนอยู่เลย ทำไม หึงเหรอ เออ Look at Bestie right now. Hello? แม่นี่กูทำครอบครัวมึงล้าวฉานไหมเนี่ย มึงรู้ได้ไงเนี่ย Dude. มึงบอกมึงเหรอ โอ้ย Come on มึงคิด now. ว่าเด็กเนื้ออย่างมันอะจะจีบมึงติดเหรอะครับถ้าไม่ได้ You've กูช่วย been in on it since episode 1, no? เออ ก็จริง เฮ้ย Cute กูก็เก่งอยู่นะเว้ย He looks so good right now. แล้วมีใครรู้อีกปะไม่น่ามีหรอกมั้ง กูรู้คนเดียวแหละ มึง ขอโทษนะ ตอนกูรู้ว่าต้องทำ MV งานประชิมอะกูก็บอกผู้ใหญ่ไปแล้วแหละ ว่าอยากทำวาย You did a damn good ผู้ job, ใหญ่ sir. ติงมา บอกว่ามันไม่เหมาะสม Oh. ทั้งที่โรงเรียนแม่งควรเป็นที่ที่ให้เราค้นหาตัวเองปะวะ ก็จริงมึง ก็คงต้องรอให้พวกไดโนเสาร์มันสูญพันธุ์ซะก่อนนะคนหนึ่งจะครองโลกมั้ง I love him. ไปทุกคนถ่ายต่อเหลืออกซีนนึง ไป เฮ้ย เดี๋ยวมึง แล้วเสร็จนี้แล้วมึงกลับเลยปะ ไม่รู้อ่ะ กูว่ามึงมาที่นี่ทั้งทีอ่ะไม่ต้องรีบกลับหรอก เชื่อกู I like Mark a lot. I had no idea who he was, and then ไป I watched this and Moonlight Chicken, and I'm low key in love with him a little bit. I'm not gonna lie. I'm really excited for OnlyFriends. แอคชั่น สอนขาได้แล้ว ไอทิวสอนกูบอกให้ โอ๊ยครับเลิกกองเก็บของเลย โอ้ย ไม่ได้เลยชิบหาย Poor bestie. แปลกๆนะมึงอ่ะ เดี๋ยวไปไหนป้ามึง ไม่ไปกลับบ้าน มึงอุตส่าห์มาที่นี่แล้วอ่ะ ออกจะสวย กูจะปล่อยให้มึงกลับได้ไงล่ะ มึงจะพากูไปไหน ฮะ เดี๋ยวก็รู้ ไปไหน เดี๋ยวก็รู้ These guys are so cute now. They're ไม่ต้ so องระแวง cute. แล้วเขากลับกันหมดแล้ว เชื่อกูดิ เฮ้ย จอดก่อนดิ จอดถ่ายรูปกันที่ระลึกเดทแรก เดทแรก ทำไม ไม่มีอะไร ก็แค่มึงใช้คำว่าเดทแรกเฉย มา1 2 3 Oh.
Oh, they're too much. They're too sweet. Oh, it must be like Tin's dreams have come true, though. Oh, they're so perfect. They're so sweet. This is everything I wanted. Oh เมื่อไหร่ yeah, ชมร the มเรา prom จะมีรุ่นน้องมาช่วยเซ็ตของ performance. บ้างวะพี่กัน เอา Sound, หน้า we're sound, we're พอ sound, คลิป we're งานปัด sound. ฉิมสุดปังของเราออกไปอ่ะ เดี๋ยวรุ่นน้องเข้ามาสมัครชมรมเต็มเลย I misread that. มึงพูดเถอะ That didn't say what I thought it said. มีอะไรเพื่อน Where's sound? เป็นอะไร อะไรของมึง There he มึง is. เห็นนี่ยัง พวกมึงเห็นยัง อะไร All right, now we get a little bit of drama, no? Who took that picture? Wait, what did the caption say? Who took that picture? Cool. I have no idea who took that. So weird to know. I don't get it. This happens a lot in these shows and I don't get it. Real people do not do this, no? Or at least เพื่อนกูส่ง normal มาถาม people don't. ว่าใช่มึงหรือเปล่า Hmm. นี่เรื่องจริงเหรอพี่ ใช่ พี่คบกับไอ้กันอยู่อะ โอ้โห เป็นเพราะอย่างนี้นี่เองอ่ะ พี่ถึงคอให้ท้ายชมรมดนตรีมันตลอดอ่ะ Him acting like he's the one that's been betrayed. It's like this is the biggest betrayal. I don't know if I know his name. I'm sure it's been mentioned several times. I've just never learned it. พลัส4ชาเขียวและสารประโยชน์จากวิตามินซี 200% Texas Chicken ไก่ทอดชิ้นใหญ่ ไก่ที่ชอบ กรอบที่ใช่ เพื่อนกูส่งมาถามว่าใช่มึงหรือเปล่า Hmm. ตอนนี้กูคบกับไอตินอยู่อะ ไอ้เชี่ยไม่มีใครตกใจกับ You're so wholesome, Paul. กูเอะใจตั้งแต่ตอนกูไปบอกเลิกนุกแหละ พวกมัน2 คนอ่ะ เอาแต่แอบถ่ายรูปกัน มันเคยบอกกูที่ทะเลแล้วอะ Hmm. ส่วนกูกับซาวอะไม่มีอะไรปิดบัง กูก็รู้มาสักพักแล้วแหละ Oh, sounds told win. ได้เว้ยเรื่องไอตินกับไอ้กัน แต่เดี๋ยวนะ มึงกับมึงมันยังไงสิ แปลกๆนะ Everyone's suspicious of you two as well. ได้ไงวะเนี่ย พวกมึงทุกคนทำให้กูดูแย่เลยนะ มึง2 คนอ่ะ กูยังเข้าใจได้นะ เพราะอยู่ชมรมเดียวกัน แต่มึง Cute. อ่ะเห็นไหม มึงเคยเห็นสภานักเรียนมาช่วยงานชาวบ้านเขาไหมล่ะ เออว่ะ I wanna know who took that damn picture. มึงนี่โง่จริงๆเลยนะ ยังไงก็แล้ว This is แต่ why you shouldn't do stuff like that, other than the fact it's just a gross invasion of privacy. It's like you don't know if those people are out or not, right? Like what kind of destruction you are causing to their lives. เดี๋ยวกูรีบไปบอกไอตินก่อนเลย I don't know. รีบไปเลย I better not find out it's a character I really like that's done it. If it's Bestie, I'm gonna cry. เฮ้ย ไม่ใช่ ไอตินมึงก็บอกน้องเขาไปดิ ว่ามึงแค่โปรโมทไอวีเฉยๆอ่ะ สร้างกระแสไวรัลไงใช่ไหม ต้องแล้ว We appreciate you trying, Bestie. ใช่ พี่คบกับไอ้กันอยู่อะแล้วที่พี่มาเป็นประธานเนี่ย เพราะว่าชมรมพี่เขากำลังถูกยุบ โอ้โห เป็นเพราะอย่างนี้นี่เองอ่ะ พี่ถึงคอให้ท้ายชมรมดนตรีมันตลอดอ่ะ เฮ้ยจอน Oh, your name's John. Hello. ไอตินมันจะชอบใครก็เรื่องปกติเปล่า แต่ผมมาเป็นสภาไง ไม่ได้มาช่วยพี่จีบใครไง That's ผมมา fair. ทำงาน มาช่วยทุกชมรม
ถ้าความคิดเห็นของเราไม่ตรงกันแบบเนี้ยผมขอลาออก เฮ้ยจอน พวกมึงรู้เรื่องกันแล้วเหรอ แล้วมึงอะเป็นไงบ้าง กูอะโอเค กูเป็นห่วงมึงมากกว่า ป่านเนี้ยเรื่องคงถึงพวกครูแล้วอะเฮ้ย แต่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยเว้ย กูตัดสินใจแล้ว กูจะบอกทุกคนว่าเราแค่ถ่าย MV กันขำๆ That was what Bestie said. ไม่ต้องหรอก กูไม่อยากหลอกใครแล้วอะ It still sucks you have to do it like now against your will though. That's still forcibly outing people. I don't like it. GMMTV, stop it with these tropes, please. กูมาบอกมึงแค่นี้แหละ เดี๋ยวกูไปเซตเครื่องดนตรีต่อกันนะ มา เดี๋ยวกูไปส่ง ไม่ต้องหรอก He doing that thing again. Where he doing the fake smiling and he's not really happy. อย่าพูดอย่างนี้ดิไอ้กัน You doing the thing to stop from crying, which I've still not tested out. ออกมาทำไมเนี้ยหนูเป็นหวัดหรอก กลับไปเถอะ ช่างหัวแม่งอยู่วะว่าเขาจะคิดอะไรกันอ่ะ จะไปแคร์ทำไม กูจะอยู่ข้างๆมึงเอง มึงไม่ต้องห่วง เราจะเดินไปด้วยกัน And at the end of the day, it's not their fucking business. You're that interested in someone else's relationship, you've got a really, really boring life. I don't get it. I don't understand it. I don't understand people like that. I just... it's such weird behavior. กูจิ้นตั้งแต่ MV เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนแล้ว ใช้แท็กแฟนผมเป็นประธานนักเรียนด้วยนะทุกคน You guys are fucking creeps. Other than the fact you shouldn't really ship real people anyway, if you're going to, keep it in your head. Don't do shit like this. It's so fucking creepy.
องใบหยกอุ้ย เฮ้ย เลิกดูได้แล้วรำคาญ เอาลำคาญหรือเขินกันแน่จ้าวันหนึ่ง At least the band are supportive. กูบอกแล้วยุคเนี้ยใครเขาจะมานั่งเหยียดกันโลกไปถึงไหนแล้วใช่ไหมไอ้เต้า เอาหน้ามึงไงควายยิ่งหน่อยยิ่งน่ารักอะอะไรให้เขินมึงจะน่ารักไม่ไหมอ่ะเขินซ้อมต่อเร็วโย I love sound. I say it every week, I know, and I mean it every week. I love sound. Jeez, is that the other teacher? Or is that multiple people? ฮัลโหล แม่เห็นหรือยังอะ เห็นแล้ว How did you see it? พวกเพื่อนครูเขาส่งมาฟ้องกันใหญ่เลย แล้วแม่เป็นไงบ้างอะ พ่อ ทำไมคนข้างนอกเขาไม่เห็นใจดีเหมือนซีรีส์ที่พ่อเปิดให้แม่ดูเลยอะ เราบังคับคนอื่นไม่ได้หรอกแม่ I knew she wouldn't be a problem. ว่าจะใจดีกับลูก I knew you weren't the final boss. I feel like Tin could probably actually use her support right now. เฮ้ยมึง Bestie. ผมไม่ได้เปลี่ยนใจ แค่มาเก็บของ Mm. ที่ผ่านมาไอติมมันก็แอบช่วยชมรมนั้นจริงๆนั่นแหละ แต่มันก็แค่ช่วงแรกๆที่เหลือก็ต้องให้เครดิตพวกนั้นล้วนๆนะที่เกือบสร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนเราอ่ะกูถามมึงจริงๆนะขจรถ้านี่ไม่ใช่ชมรมดนตรีที่มึงเกลียดเป็นชมรมอื่นมึงจะโกรธขนาดนี้ปะ Mm. พี่อย่ามาพยายามแก้ตัวให้เพื่อนพี่เลย โอเค มึงไม่เชื่อกูไม่เป็นไร งั้นมึงลองถามตัวเองดูแล้วกัน ถ้าที่ผ่านมาไอติมมันลำเอียงจริง มันจะหลอกมึงมาได้ถึงวันนี้เลยเหรอ It's true. They have been doing stuff at other clubs too, right? They've been doing their job. Bestie just out here fixing things left, right, and center. He is such a good person. What would the series be without him, honestly? มึงรู้ Think ปะ of everything เด็ก he's เขาเถียงกัน done. ใหญ่เลยว่าจะเป็นการตินหรือตินกันแม่งต่างกันตรงไหนวะ เฮ้ย ไม่ได้ เป็นการตินเท่านั้น เหรอ ขำอะไร Cute. ฮะ เปล่า กูแค่กำลังคิดว่า หรือว่าที่ผ่านมาเราไม่กลัวกันไปเองวะ จริงๆฟีดแบ็กก็กลับมาโอเคนะเว้ยมึงว่ากูควรบอกแม่กูเปล่าวะ I think so. She gonna be fine with it. ลองดูก็ได้นะ She probably already knows from your perspective too, right? All the teachers do. Oh, we've got the problematic teacher dude. ขนลุกไอตอนแรกเราก็เห็นว่ามันอยู่ชมรมดนตรีนะว่าจะเป็นชาวประเทืองทั้งที่ก็ดูเผินๆก็ดูชาวร็อกดีอะนะมีหน้าแม่งมีอะไรชอบมาปรึกษากูว้างคิดแล้วเสียวสันหลังวาดเลย เสียวด้วย Dude. มาเข้าห้องน้ำกันเหรอ Report that man to the school board. ไอ้กัน What
What a dick, man. Talking that way about anyone is kind of shitty, but talking that way about kids? Hmm. พี่กันไม่เป็นไรใจเย็นกูอยู่ข้างมึงไม่มีกูอยู่นะไม่เป็นไรอันนี้มา They're so supportive for each other, no? They're so good for จะเอา each เรื่อง other. แม่งถึงที่สุดเลย กันครูขอโทษ จริงๆ เมื่อกี้ก็แค่คุยเล่นกันกับเพื่อนเฉยๆอะไม่ได้ตั้งใจจะเหยียดอะไรเลย Take it easy, สารภาพ Tin. ว่าครูตกใจนิดหน่อยเห็นพวกเราเป็นชาวล็อกก็คิดว่าจะแมนๆอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย ฟังครูพูดก่อน ครูเข้าใจพวกเธอ ยิ่งช่วงนี้พวกซีรีส์ตุ๊ดเกมมันกำลังฮิตไง พวกเธอในวัยที่อยากรู้อยากลองอ่ะ ใจเย็นสิ ครูไม่เคยห้ามอะไรพวกเธอเลยแม้แต่นิดเดียว ต่อไปนี้พวกเธออยากจะเป็นร็อกร่วมเพศ เจร็อกเกร็อกก็เป็นไปเลยภาษาอะไรวะ ฮะ เพราะครูเป็นห่วงไง ในฐานะครูก็เป็นห่วง ครูอยากให้ทำอะไรได้คิดถึงหัวอกพ่อแม่ได้นิดนึงก็จะดี โดยเฉพาะเธอตินภพ Tin. เธอรู้ตัวไหม อนาคตของเธอกำลังสดใสเลย รู้ตัวไหมว่าแม่ของเธอเป็นผอ.โรงเรียนนี้ ที่กำลังหน้าที่การงานรุ่งโรจน์รู้ไหมกว่าจะมาได้ถึงขั้นนี้เนี่ยเขาพยายามอะไรมาเยอะมากเลย อย่าให้มันมาพังกับไอ้แค่เรื่องพวกแบบแบ็กกราวด์ของแม่กว่าจะได้มากว่าจะสร้างมา แล้วถ้าวันหนึ่งแม่งพังทลาย I was gonna say that wasn't Tin. Holy shit. Damn. ยังไงวะมึง เด What? ชาแม่งก็เลยไป Scooby ฟ้อง Gang แม่ are สิ here. ว่าอยากให้แม่มันบีบเล่นงานกระจรอ่ะ อย่าเอาคืนมั้ง ขี้ขาชิบหาย เสียแรงที่เคยนับถือแม่งจริง I love Sand. Sand is so great. Oh my goodness. Okay. There's a chaos downstairs. I don't know what's happening. I'm just gonna let them deal with that. Okay. Canon Printer มือใครก็ So ใช้ it's ง่าย John that punches him? Interesting. นีเวียไมเซล่าดีจนใครๆก็บอกต่อ I feel like John can't get in trouble now. Well, okay, yes he can, but I mean like the teacher can't report it without getting in trouble อยากให้แม่มัน himself บีบเล่นงานกระจร because of what he said. That would get him like suspended as a teacher, no? ขี้ขาชิบหาย เสียแรงที่เคยนับถือแม่งจริง เข้าไปนานยังวะ นานละ เรื่องทั้งหมดก็ประมาณนี้แหละครับท่านผอ.ผมแค่คุยเล่นกันกับเพื่อนเฉยๆครับ That's a lie. And all three of them are gonna tell her that it's a lie. แล้วพวกเธอล่ะ มีอะไรอยากอธิบายเพิ่มไหม เรื่องมันก็เป็นตามนั้นแหละครับ Tell her what he ยกเว้น said. แต่ว่าถ้าขจรไม่ทำผมก็คงทำ Okay. ว่าเคสนี้ผอ.จะตัดสินอย่างเป็นธรรมนะครับ น้องเขาไม่ได้ผิดนะครับ เขาทำเพื่อช่วยผมอะถ้าผอจะลงโทษที่ผมเลยครับ ไม่ได้หรอก คนที่ทำผิด ก็ต้องรับผิดชอบ
จร ครูจะทำทันบนเธอไว้ก่อน และถ้าคราวหน้าเกิดเรื่องอะไรแบบนี้อีกให้รีบมาบอกครู He didn't อย่า get ใช้ความ suspended. รุนแรงจัดการเองเข้าใจไหม Hell yeah. ขอบคุณครับ Cute. เฮ้ย นี่แค่นี้เองเหรอครับ เด็กมันต่อยหน้าผมเลยนะครับ เคสนี้มันต้องไล่ออกแล้วไหมอะ ก็ถ้าคุณไม่พอใจคำตัดสินของดิฉันทำเรื่องร้องเรียนได้เลยค่ะ แต่อย่าลืมใส่รายละเอียดตามความจริงด้วยนะคะ อย่างนี้นี่เองเพราะเลี้ยงลูกแบบนี้ไง ลูกมันถึงนิสัยแบบนี้ไง นิสัยมันเลยเป็นแบบเหมือนมึงพูดกับแม่กูดีๆทำไมกูจะพูดอย่างนี้มึงจะทำไมมึงจะพูดอย่างนี้มึงจะทำไมปล่อยฉัน ในฐานะผอ.ฉันทำได้แค่รายงานพฤติกรรม Hell ให้ yeah. ผู้ใหญ่ทราบ แต่ในฐานะแม่ ลูกฉันมันจะชอบใครก็เรื่องของมัน อย่ามายุ่ง Hell ค yeah. ราวหลังฉันได้ยินคุณพูดจาต่ำๆแบบนี้อีก คุณไม่โดนแค่นี้แน่ She'll slap the shit out of you, and I will support it. Get out. Proud of you, lady. Yeah, you gotta deal with all of them too. ตินขอโทษนะครับแม่ ตินไม่ได้บอกอะไรแม่เลยอะ ไม่เป็นไรหรอกลูก แม่เองแหละที่ทำให้ตินไม่กล้าบอกแม่ แม่ขอโทษนะ ทั้งคู่เลย แม่รักลูกนะ Oh, you're the best, lady. Best mum. ขอโทษนะครับ ไม่ได้อยากขัดจังหวะนะครับ แต่ว่างานประชิมจะเริ่มแล้วครับ พอครับ ผมขอตัวนะครับ Cute. เอ้าจอนเป็นสภาไม่ไปดูแลความเรียบร้อยเหรอ ครับพี่ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ Hell yeah. Everything going well now. เต็มที่เลยนะลูก We're getting there. We're getting there. ไปแล้ว And I'm pretty sure we've dealt with everything problematic in the preview too, no? That's good. This is one of those shows where there's so many likable characters that I have to pick. Am I gonna just put like everyone on the fucking favorite character list? Or am I gonna be like really strict with myself and put like 2 people? My favorites of the faves. Again, I reiterate, how did they lose Hot Wave? Who was this other band that beat them? Where are they? It makes no ขออภัย sense. ที่ทำให้ทุกคนรอนานนะครับ คิดว่าจะไม่ได้พูดประโยคแบบนี้อีกแล้วอ่ะ ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่มาเติมเต็มชีวิตม.ปลายของพวกเราอ่ะ หวังว่าทุกคนจะได้รับมันกลับไปเช่นกันครับ พร้อมกันหรือยังครับ พร้อมหรือยังครับ 1 2 3 4
We even managed to get John smiling while listening to their music. Miracles do happen. Remember when sound first came into it and I was like, wait, he's on the poster with them and everything. Don't tell me he's gonna be part of the band. Oh no. Cute.ก่อนจะถึงเพลงสุดท้าย ผมขอใช้โอกาสนี้ เตือนทุกคนเลยว่างานพรอมเนี่ย เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วนะ ที่จะได้สารภาพความในใจให้กับคนข้างๆได้ฟัง ผมรู้ว่าเพื่อนๆหลายคนน่ะไม่กล้าใช่ไหมผมเข้าใจ ผมก็เคยเป็น มันไม่ง่ายเลยนะ เพราะว่าบางคนเขาอยู่สูงเหลือเกิน ผมขอมอบเพลงนี้ให้กับทุกคนที่ต้องการความกล้าครับ ก้อนหินกับดวงดาวครับ I can already tell I'm gonna like it. You know, you can just tell when a song is your kind of style. They're so romantic. Oh.
He being very brave. Oh no, so cute. Bestie rooted him along in the background. Oh, they're too sweet, these two. Bestie's like, all of my plans have worked out since episode 1. Wait, is he going to sing in front of his mum? I guess he can't, he doesn't know the song. She's so sweet. No, he's not going to. That would be sweet though, no? Because she hasn't heard him sing in so long. Well, it must be nice for her to see him happy too. I really like Fourth singing. Like, I really, really like it. He's such a nice voice. No.สรุปคู่จริงปะเนี่ย ยังไงครับ Hashtag แฟนผมเป็นประธานนักเรียนครับ เอ้า เงียบกันทำไมล่ะคะ กรี๊ดสิคะกรี๊ด Cute. Cute, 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 cute. So cute, so sweet. They should have won Hot Wave, no? Sign a petition. 1 กับดาราอีก1เหลือมึง2 คนแล้ว จะเป็นนักร้องกับนักดนตรีให้กูด้วยไหมเนี่ย เอวิน กดพร้อมกันนะ เออ
I still really love that picture. It's such a good picture for them. It's so good. Well, half an hour though. Blimey. Okay. The last few episodes of this have definitely been longer. Refresh your life But น้ำดื่ม Sprinkle someone did say, like, the fact that you don't really notice that it's longer when you're watching it. สวัสดีครับ It says a lot about วันนี้ how ก็ good the show is. ถือเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ที่ทุกคนจะต้องมาทนฟังผมพูดตรงนี้ แล้วก็เป็นวันสุดท้ายของชีวิตม.ปลายของพวกเราด้วยครับ ผมก็ต้องขอแสดงความยินดีกับหลายๆคนที่มีเส้นทางเดินต่อไปแล้วนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับที่กำลังหาเส้นทางนั้นอยู่ ผมหวังว่าทุกคนจะได้ทำอย่างที่ Oh, ตัวเอง Sound of Wind just being so fucking adorable. Oh no, you're gonna kill me, fam. You're gonna kill me. You gotta stop. You gotta stop. I can't handle it. สรุปอ่ะ กูมีเพื่อนเป็นสสแล้วหนึ่งเภสัชหนึ่งกับดาราอีกหนึ่งเหลือมึง2 คนแล้ว จะเป็นนักร้องกับนักดนตรีให้กูด้วยไหมเนี่ย ไอวิน กดพร้อมกันนะ 1 2 มึงมีเพื่อนเป็นสาวเอ็นชื่อดังแล้วเว้ย ไอเวนกูบอกให้กดพร้อมกันไงโอ้เนี่ยเหลือกูคนสุดท้ายแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรนะมึง ถ้ามึงไม่ได้อ่ะ คณะกูมีภาคพิเศษ กูไม่อยากเป็นทนายเหมือนมึง กูอยากเป็นนักร้อง A lawyer? I thought he should be a chef, no? He did such a good job with the cooking. กูได้เป็นนักร้องแล้วเว้ย I'm gonna miss Chinchilla so much. These episodes have been like therapy every week, no? Nothing but an hour of smiling every Friday. อันสุดท้ายครับ นี่แป๊บนึงนี่ขจร พี่มีอะไรจะให้ Hey, kitty. อะไรอะพี่ It's very sweet that John takes such pride in what he does in the president club, the council. สมุดบันทึกปัญหาทุกอย่างที่พี่เจอมาภายในปีนี้ พร้อมแนวทางแก้ไขเลย ฝากด้วยนะขจร พี่เชื่อว่าเองจะทำได้ดีกว่าพี่แน่ แน่นอนครับ ก็ผมได้ครูดีนี่ And he became a really likable character. โอ้โห จัดชุดใหญ่เลยเนี่ย เฮ้ยทุกคน ขอบคุณป๋าตินแล้ว ขอบคุณค่ะ Thanks, Texas Chicken. Honestly, it's not been a bad sponsor this time because there's not loads of cliffhangers and stuff. กูเห็นมันแขวนอยู่หน้าประตูอ่ะกูนึกว่าของมึง มึงไม่ได้สั่งมาเลี้ยงขอบคุณน้องๆเหรอ ๆ ฮ
หายกันแล้วหนึ่งยังเหลืออีกหนึ่งรออยู่ที่สระน้ You normally have good moments by the pool, no? Yeah, I hated Texas Chicken with Star in My Mind and Sky in Your Heart because there were always really stressful episodes with cliffhangers, and I was desperate to watch the preview. And we had like 5 hours of Texas Chicken before the preview. But because this series has been quite low stress, I've not minded it. It's been fine. ขอบคุณค่ะบ๊ายบายนะ Sound, you're so baby สาว girl. เว้ยทำไมกูต้องมานั่งไล่ปิดประตูไม่เห็นมีใครมาขอให้กูเซ็นบ้างเลย งั้นเซ็นให้กูหน่อยดิ เซ็นอะไรดีนะ These two were cute, no? มีอะไรก็เซ็นมาเหอะ งั้นกูเซ็นอะไรที่กูรู้สึก แต่ไม่กล้าพูดแล้วกัน เสร็จแล้ว นี่มึงด่ากูเหรอมันนี่เลยกูเซ็นให้บ้างมา กูไม่ได้ขอ นี่เลยเอามา ไม่ได้ขอไม่เอา นี่กูไม่ได้ขอจังหวะเนี้ยถ้าเป็นในละครน่ะ กูต้องจูบมึงอะ Well, it's your lucky day. You're in a drama. Oh, cute. กูไม่ยอมให้มึงชิงจูบก่อนหรอก ไอ้ขี้เก๊ก They're out here trying to make me cry in the last 5 minutes. Okay. You guys are very sweet. Oh. ได้ดีโอ้ย Oh, they're so sweet. They're so perfect. Oh, Bestie, my เฮ้ย fave. พวกมึง ถ่ายรูปปะ เฮ้ยถ่ายรูปว่ะ ยืนตรงกลางนี้ กูขอแบบเล่นกีตาร์เดี๋ยวปะ3 2 1เฮียโคตรเท่เฮ้ยเจ้ว่ะถ้าอะไรต่อดีวะต่อไปขอ มึงอะได้พักบ้างยังเนี่ย กูเห็นมึงเดินถ่ายไปทั่วอย่างกับตากล้องงานแต่ง ก็กูเกิดมาเพื่อสิ่งนี้อะให้กูทำทั้งวันยังไหว มึงอะมัวแต่ถ่ายคนอื่น ตัวเองมีรูปปะเนี่ยพาไปถ่ายกัน นะถ่ายรูปกันเซลฟี่ You're so happy about it. 1 2 3ทำนี้ฮะเรื่องนี้ฮะ They're like, we're just gonna leave them to it. ไม่เป็นไรเว้ย นุ๊กเขาก็มาไม่ได้อะเขาติดสอบ ช่างแม่ง หลังเรียนเรามีร้านกาแฟเปิดใหม่ ไอติมอย่างแจ่มเลยเพื่อน เดี๋ยวกูเลี้ยงเอง เอาดิ ต้องอย่างนี้วะเพื่อนกัน เอานุ๊ก
มาได้ไง Oh, poor Pat. โกหกไปเนี่ย ดีใจปะล่ะ ดีใจดิ มันมีร้านกาแฟเปิดใหม่อะไอติมอร่อยมาก ไอ้พัด ขอบคุณนะเว้ยที่ไม่ลืมกันอ่ะ ถ่ายรูปพี่หน่อย ลืมอะไรมึงวะ มาเฮ้ยเร็วดิวะ ยิ้มนะ 1 2 3อีกรูปหนึ่งเดี๋ยวก่อนเฮ้ยอันนี้ได้นี่ถ่ายดีเหมือนกันว่ะ เฮ้ยมึงถ่ายสวยเหมือนกันนี่หว่า Wasn't he the one that got forgotten about last episode too with the drink? We have a pretty good streak of moments by the pool being really sweet. I was going to say that's not the same one. It's got the chinchilla on it, not the lion. Man, I would give anything for GMMTV to sell those so that you can just play the music anytime. จะให้กูคืนของทุกอย่างที่มึงให้กูนะ คืนทั้งวันก็ไม่หมด มึงจะคืน มึงจะเก็บ มึงจะอะไรก็แล้วแต่มึงเลย แต่มึงอย่าคืนใจที่กูให้มึงแล้วกัน เสี่ยว เฮ้ยเกลียดเสี่ยวดิ I've said it before and I'll say it again. Fourth has the best smile. He has the best smile. I love seeing him smile. มึงรู้ปะกูอะฝันอยากจะมีแฟนก่อนจบม.ปลายมาตลอดเลยว่ะ แล้วมึงรู้ป่ะ เพลงรักที่เราฟังตอนม.ปลายอะจะเป็นเพลงรักที่เพราะที่สุด ทำไมวะ เพราะว่ามันเป็นซาวด์แทร็กประกอบรักแรกของเรา And you said he was cheesy. I want it. They've done so many different songs for this. I'm gonna have to make sure that I find them all and put them all in a playlist. I feel like there's been so many I've liked. Cute. Hmm. มาเร็ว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 เฮ้ยมาได้ยังได้แล้วเร็วเร็วเร็วมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเร็วดิเฮ้ยเดี๋ยวใครวะโอ้โหหล่อใครวะโอ้โหเกินไปไหมผมไม่ใช่มึงแน่ๆไอ้การโอ้ยดูคนนี้ดูคนนี้เดี๋ยวนะพวกมึงเช็คคะแนนเมลกันยังวะเด็กแม่งแห่กันมาสมัครกันเพียบเลย เหรอ เช็คดูโอเค เฮ้ย
เห็นปะจริงด้วยว่ะอย่างนี้ก็ดีเลยดิวะจะได้มีคนมาดูแลน้องกูแล้วน้องกูจะได้ไม่เหงาแล้วก็อีกอย่างอ่ะกูว่าคนที่เหงาอ่ะน่าจะเป็นกูนะที่ต้องจากที่นี่ไปอ่ะแล้วก็จากพวกมึงทุกคนไปแต่ที่นี่แม่งก็เหมือนบ้านอะพวกมึงทุกคนแม่งก็เหมือนครอบครัวกูอะ พูดดีว่ะพวกมึงรู้ปะถ้ากูไม่ได้พวกมึงอ่ะไม่มีกูวันนี้หรอกถึงกูจะเข้ามาทีหลังอ่ะแต่พวกมึงอ่ะไม่เคยทำให้กูรู้สึกว่ากูเป็นคนนอกกันนะเว้ยขอบใจพวกมึงมากนะกูรักพวกมึงมากนะเว้ย I feel like it would be weird to rewatch this and not have sound in it for the first few episodes, no? That would be so weird. ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามอะพวกเราจะมีกันตลอดไป กูสัญญา พวกเรามาลาบ้านหลังนี้กันเถอะลากันหน่อยดิ สัญญาแล้วเว้ยโยมึงร้องไห้ปะเนี่ยอย่าร้องไห้ไม่ร้อง I'm trying really hard not to get emotional and cry because I don't remember if I've cried yet with this series. I don't think I have, so I'm trying to like maintain the streak.จดจำทุกเสี้ยวนาทีที่เราได้ข้ามผ่านเหตุการณ์ที่เหมือนเกิดขึ้นเมื่อวานจะไม่หายไปมันเป็นเหมือนฝันที่เราได้พบเรื่องราวมากมายช่างโชคดีที่ไหนไม่ว่าไกลๆก็ไปกับเธอไม่หวั่นก็เพราะว่าเรามีกันและกันไม่ว่าสุขหรือทุกข์ใจมันดีแค่ไหนที่เราได้ร่วมเดินทางผ่านมาด้วยกันมันมีเรื่องราวมากมายที่เจอผ่านเรื่องร้ายและดีกับเธอช่างโชคดีที่มีเราอยู่ข้างๆกันมีแค่ครั้ง Please take care of our holy chinchilla. สิ่งที่แสนวิเศษที่ฉันเรียกว่าเธอให้เป็นเสี้ยวนาทีใดมองย้อนไปไม่เสียใจจะเป็นภาพทรงจำที่ตัวฉันจะไม่เสียดายเลย หากมองย้อนมาที่เดิมที่เราเคยอยู่ก็รู้ว่ายังมีความหวังดีและยังดีทุกครั้งไปมันทำให้ฉันนั้นรู้ว่าโชคดีแค่ไหนที่มีกันมันมีเรื่องราวมากมายที่เจอ Cute. ช่างโชคดีที่มีเราอยู่ข้างๆกันมีแค่ครั้งเดียวของช่วงเวลาโชคชะตาให้เรามาพบสิ่งที่แสนวิเศษที่ฉันเรียกว่าเธอให้เป็นเสี้ยวนาทีใดมองย้อนไปไม่เสียใจจะเป็นภาพทรงจำที่ตัวฉันจะไม่เสียดายเลย The best bestie.
He grew on me a lot in the last episode, no? He stepped up. มีแค่ครั้งเดียวของช่วงเวลาโชคชะตาให้เรามาพบสิ่งที่แสนวิเศษที่ฉันเรียกว่าเธอให้เป็นเสี้ยวนาทีใดมองย้อนไปไม่เสียใจจะเป็นภาพทรงจำที่ตัวฉันจะไม่เสียดายเลยมีแค่ครั้งเดียวก็ไม่เสียดายเลยมีแค่ครั้งเดียวมีแค่ครั้งเดียวจะไม่เสียดายเลยมีแค่ครั้งเดียวจะไม่เสียดายเลย Cute. This house looks familiar from a different series. สวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับ นี่กันใช่ไหม ใช่ครับ มารอนานหรือยัง กินน้ำกินท่าก่อนไหม เข้าไปก่อน เข้าไปก่อน พ่อ ตินบอกแล้วไง เดี๋ยวตินมาเปิดเอง ไม่เป็นไร Cute. พ่อดูแล พ่อเข้าไปก่อน เข้าไปก่อน จริง เร็วๆนะ ๆ แป๊บเดียวครับ เร็วๆนะครับ พ่อครับ โอเค โอเค It's been so good to have wholesome parents. We like to see it. I need it more. พ่อทำไมผมโอเค มาแล้วครับ ของใหม่ นี่ พ่อก็ดู YouTube แล้วก็หัดทำไปเรื่อยๆ อาจจะถูกปากบ้างนะ It's so bright all of a sudden. I feel like it got dark real fast. คืนนี้ไปทำกับข้าว จะเปิดร้านเองได้อยู่แล้วเนี่ย เหมือนได้ยินอะไรวะ คุณแม่มาเชิญครับคุณ ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีครับ จ้ะ ครับ And this is everything I didn't know I needed. ม้าผมครับ เขาฝากขนมปังสังขยามาให้ผอด้วยครับ อ๋อจ้ะขอบใจนะเอ้ยอยู่ที่นี่ไม่ต้องเรียกผอก็ได้ ครับแม่ เอาเป็นน้าก่อนดีไหมจ๊ะ ได้ครับ คุณนา แล้วคุณล่ะครับ อยากให้ผมเรียกว่าอะไรบ้าง คุณหญิงพจน์ไหม อะไรของพ่อ ฝนตกหนักขนาดเนี้ย คุณกันจะกลับบ้านยังไงล่ะครับเนี่ย มึงให้กูกลับเถอะมาอยู่เนี่ย ไม่เหมือนมากินข้าวบ้านแฟนนะกูรู้สึกกูเข้าห้องปกครอง Very subtle. กีตาร์ตัวนี้นี่ ผมเคยเห็นแต่ในเน็ตอะพ่อ นี่หลายหมื่นเลยใช่ไหมครับ โรงพิมพ์เขาให้เป็นของขวัญนะ ฟรี เขามีเรื่องจะถามนะ ไอ้กันวงกันเนี่ยไปเอากีตาร์มาจากไหนอะ อ๋อ ก็ไอติมมัน เฮ้ย ว่าแต่พ่ออุตส่าห์ได้กีตาร์มาใหม่อะโชว์ให้เด็กมันดูหน่อยไหม มันจะดีแล้ว เอาเพลงอะไรดี งั้นเอาเพลงที่ลูกโทรไปให้พ่อช่วยแต่งไหม เพลงนั้นเลย มา เริ่ม
That's so นี่มันตกหนัก cute. มากเลยนะเนี่ยอื้อหือแล้วอย่างนี้รถลาจะไปยังไงเนี่ย งั้นคืนนี้กันก็ค้างที่นี่เลยแล้วกันเนาะ Gun is like, please no. มีผ้าห่มสำรองอยู่อ่ะ เดี๋ยวแม่ไปเอามาให้ Cute. It's so wholesome. มองกูขนาดนี้ แค่มากินข้าวบ้านแฟนเนี่ย ทำไมกูมาอยู่ตรงนี้ได้วะ ก็มากินบ้านแฟนก็ถูกแล้วปะ ทำไร ทำอะไร I'm gonna miss smiling this much on a วัน Friday. นั้นน่ะที่เรานอนค้างวันสุดท้ายอ่ะ มึงมาขอจ้องตากูทำไมวะ กูว่า That feels like a long time ago. ว่ากูจะเขินมึงหรือเปล่าแค่นั้นเอง แล้วเขินไหม ไม่เหลือดิ เขินชิบหายเลยตอนนั้นน่ะ แล้วตอนเนี้ยเขินไหม I knew I didn't trust it. นี่หว่าเอามาบังทำไม ก็มาดิ You're so cute. The hardest one kiss we've ever had, except for maybe V-Dome. Very cute. Very wholesome. Cute. เขินเหรอฮะเอ๊ะ Tin can die happy. No. กูว่ารักมึงนะ กันตีนมาก They're so sweet. Best ending. Perfect ending. Best ever. ร่วมสนุกท้ายซีรีส์ EP 12 โดยคอมเมนต์ฉากที่ Still ประ with ทับ the ใจจากซีรีส์ the ที่ Texas ออก chicken อากาศแต่ละ advert. สัปดาห์พร้อมเหตุผลสั้นๆใต้ I feel like this is shorter as well than what we had at the end of like
Star in My Mind and Sky in Your Heart. The one at the end of those just went on for so long. สวัสดีครับ เชครับ เจ๊หาคน A boss ซื้อ and a กาแฟ babe. ใช่ปะให้เชนไปซื้อดิ Extra Ice White Mocha Non Fat Milk No Syrup I just rewatched this trailer like แล้วผมก็ไม่ทานวิปครีมด้วย last บ้าอะไร week. กินกาแฟโคตรยากอ้าวบอส ไม่เคยมีใครย่อย้อนคำพูดผมขนาดนี้นะ ก็บอสดุแบบนี้ไงครับ คุณจะพาผมไปเที่ยวด้วยซากเหล็กคันนี้เนี่ยนะ ผมมาอยากให้บอสลองออกจากกรอบอะไรเดิมๆทำไมผมถึงต้องยอมคุณด้วยนะเช I just don't know if I'm gonna like Force Book or not. This is where I'm ผมอยากอยู่กับคุณ concerned. ตลอดเวลาเลยอะได้ทำอะไรบ้าๆตามที่คุณบอก เจ้าของบริษัทกับเด็กฝึกงานจะเป็นไปได้ไงวะ It looks cute though, no? I don't know. I always get like so... Not nervous, just like I never know if I'm gonna like a new actor pairing, right? Especially when they're like a big name. So I've heard of Force Book, but because I never watched... Is it Enchante that they're in? I just don't know them. I've not seen them in anything as supporting characters. I've got no idea anything to do with them. They're just names floating in the abyss for me. And I had that with June Dunk, which is why I was like not too crazy excited about Star in My Mind. And I fucking loved that series and them. And then I had the same thing with Fourth and Gemini, and I love them. So I feel like I should just give it a shot, right? And go into it. But I always get that thing. It's like, am I gonna like them? I don't know. I've never seen you guys before, so I don't know. That was a very sweet episode, for sure. It was so sweet. So wholesome. I feel like every Friday it's just nothing but smiling until your face hurts. And it's like a free therapy session. We did get one trope, maybe two, that I'm not a big fan of, which is I still consider it forcibly outing them by posting the picture online. I wasn't crazy about that, although they did end up handling it quite well. But I don't like that. And that kind of goes hand in hand with the other thing I didn't like, which is that kind of creepy behavior of people taking pictures of people without their permission and posting them online. But I find that really creepy behavior from people of any age to do that to real people. I don't know. Very, very odd. So I'm never normally a huge fan of stuff like that, but other than that, it was very, very sweet. They dealt with the whole thing with the teacher. We got Kajon on board. Bestie just living his best life with Paul. We had the cutest sound win scene of my fucking life. My God. And then Tin telling his mother and Gunn telling his mother and getting the families on board. It was all just really sweet. They wrapped everything up in a really nice way. They did the singing at the prom. And then there was the song afterwards when they were graduating and saying goodbye to the music club. It was really, really sweet. All in all, I'm really happy with the way they wrapped up the series. I am going to do my review. I feel like it's been ages since I've done a review. The last review I did was, I think, for You're My Sky, which was like a month ago, no? I don't remember when it was. It was a while ago. Ever since then, the next series I've picked up to binge has been Fish Upon the Sky, and it's taken me like 3 weeks to watch 4 episodes, just because there's so many ongoing series and I've got a lot of stuff going on in like my personal life as well. So I've not been like just binging series and writing reviews all the time. And then all the ongoing series, none of them have ended except Cutie Pie 2. And that one I didn't do a review for, so I've not written a review in fucking ages. But I'm gonna go do that now, and then I will be back with the My School President review. Okie dokie, I am back. That took me way too long. Way too long. So the first thing I will say is that You're My Sky was not the last review I did. The last one I did was actually Between Us, which was a week after You're My Sky. I obviously just repressed the fact that Between Us ended. But that was the last review I did.
and that was about 3 weeks ago. So it's been 3 weeks since I've done one of these reviews, and I hadn't done anything for my school president. I hadn't like started writing the summary or any scenes I liked or anything, so I had to do it all from scratch. So I will put it up on the screen. We got the picture from my drama list, we got the summary from my drama list. It's fine as a summary, it gets the job done. I was really toying with the idea of giving it shiny lines because I enjoyed it so damn much, and it was just my therapy every week. It was just an hour of non-stop smiling and cuteness. But I ended up going with 3 stars because 3 stars means that I loved it so much. And shiny lines, I've always said, is reserved for shows that like changed my life almost, you know, like I feel like I'm a different person because of them, and I will remember them for a really long time. Like they have to be like something really special, right? Like it has to feel really important to me. And I'm not quite sure my school president was like that. It was just something that I loved so much, and it made me happy. So we went with 3 stars. 3 stars is pretty damn good for a show that was something I wasn't going to watch. I thought it gave off Together vibes to begin with. It was musical and it was a high school romance. All of those things. Getting 3 stars, honestly, is something. I don't think I cried, but I don't remember. I know we had a couple of emotional moments about halfway through with Gunn talking about his dad. Did I cry then? Alright, I just checked and I didn't cry when Gunn was talking about what happened to his dad. So I think I'm good. I don't think I cried. Tell me if I'm wrong and tell me where I cried, because I think I'm good. This show was too happy and fluffy for me to really get too upset about it. Favourite characters? I loved all the characters, even the parents, and just there's so many lovable characters. But I went with my favourites of the faves. My faves of the faves. And that was Sound. 100%. He had to get a line all on his own with a heart and underlines. I loved him so much. And we also had Chusun or Bestie, and Gun and Tin, obviously, because they're so sweet. Sound, best baby girl. I love him. Tew obviously did so much for everyone in the show, and he was such a sweetheart. And then Gun and Tin as the main pairing were just so wholesome and adorable. So they were definitely, I would say in that order, they were my fave of the faves. And actually, I was going to look up, it's probably quicker to do it on my iPad because I've got my keyboard attached. I was going to look up, is his name Satang, who plays Sound? Yeah, his name's Satang. I've seen him in a few things now, but not in anything like where he's had a role as prominent as this. So I've seen him in Star in My Mind. He was in Bad Buddy, but that was like the second BL I ever watched, so I don't really remember anyone from Bad Buddy other than like 4 people. He's currently in Fish Upon the Sky as well, so I've seen him in a few things already, but this is the first thing I think where he's had a role as major as this. And I love that. He's not really been in a huge amount else. The 4 things that I've seen him in, including this, are his 4 most recent works. Anything beyond that, he kind of gets guest roles. So I'm kind of, I've seen most of what he's in at the moment. I really want to see him in something else. It would be cool to see him as like a main character in something. It doesn't even need to be a BL, but in something. But even if it's another supporting role where he gets as much screen time as this, I would definitely be down. I really like him a lot. And I'm enjoying seeing him in Fish Upon the Sky as well. So he's very cool. And then obviously Mark, I really like. He's in Moonlight Chicken at the moment as well, along with these 2. And he's also going to be in Only Friends, which I am going to be picking up as well. Things I struggled with. There really wasn't a whole bunch, and it seems to be a pattern with me. A lot of the things I struggle with seem to be near the end at the moment. Episode 11
losing Hot Wave didn't really make sense to me. From what they were showing, at least, they didn't make any mistakes. They say they did, but we didn't see any mistakes. Everyone loved them, even the judges. This other band, don't even remember their name. We don't know who they are. They weren't the ones chosen to perform at the prom afterwards. They just like disappeared after that. It doesn't really make sense to me that Chinchilla didn't win, and they didn't really set it up like there was a chance that they could lose. So that didn't make sense to me. And then all of the fighting and stuff in episode 11 as well, when they were going up to the shrine. Sound and Win were dating at that point, and they were calling each other names and threatening to fight each other. And it was like, I get it, you know, you can fight when you're together, but like not the way that they were fighting. They were not acting like they were dating, right? And then you had Win blaming Gunn and saying it was all his fault, and so there was a lot of things that didn't make sense in episode 11, and because of that it came across like a filler episode. Someone else did say that it came across like a filler episode as well, and I do agree with that. It felt like a lot of drama that was unnecessary. And I know that sounds really high and mighty to complain about the drama in one of the lowest drama shows we've ever seen, but we have had stressful moments for the characters and, you know, little bits of drama going on, and they've been done really well. Everything from like Gunn's mum getting sick to potentially thinking Tin's mum is going to be an issue. They had the competition like halfway through that Tin set up for Gunn, that Gunn ended up not getting like chosen for and stuff like that. There's been stuff that they've had to deal with and stresses, and it's made sense and it's felt real. And it was just that episode 11 was the first time it felt like it was constructed for the plot. Anytime drama feels like it's been constructed for the plot, it just kind of ruins that immersion a little bit. So there were a lot of things in episode 11 that didn't make sense. That was definitely my least favourite episode. And then in episode 12, this episode, again, it's a common trope in BLs, but I fucking hate it, when strangers take pictures of, like, the couple and post them online and make group chats dedicated to the fandom. We've talked about it with other series as well, but, like, if you're doing it with actors who are deliberately promoting a series with fan service and they want you to do that, fine. If you're doing it with, like, fictional characters, fine. This is meant to be two high school students in school who are in a relationship, and there are random strangers who are also in school, and they see them and they take their phones out and take pictures of them and then post them online without their consent. That is the weirdest, creepiest behavior to me that I have ever seen. And we've seen it in a few of these shows now, and it does not make sense to me. Like, if anyone did that in real life, it would be the creepiest shit, no? It would be so weird. And I think it's the fact that it's normalized in this, right? Like, that no one really got any kind of consequences for doing that. In Fish Upon the Sky, it's happening right now as I'm watching Fish Upon the Sky, and it's used as a point of humor. The people that are doing it are meant to be like funny and humorous, and I find them really fucking creepy. So I don't like that. So it was kind of annoying to see that trope, but other than that, there was really nothing to fault with the series. And, you know, it doesn't ruin a series for me just because it's got a trope in it that I don't like. We've seen before, you know, there's tropes that I don't like, and I still really enjoy the series, so I'm not going to complain too much. It was just something that I'm not a huge fan of. I don't know. And again, with a gay couple as well, you don't know if you're forcibly outing those people. You don't, especially because they didn't know Tin and Gunn. Like, they don't know if they're out. They don't know if their parents could be horrible people. Well, I mean, they know Tin's mother, but they don't know Gunn's mother, right? What if Gunn's mother was like a horrible person and she found out and there was horrific consequences for him? So, like, that kind of lack of sensitivity to how damaging something like that can be, I don't like it. No thank you. Creepy people. Anyway, what I liked about it,
Oh my goodness. I tried to remember as much as I could, but there have been so many cute moments that, again, if you don't see it on the list, I've probably just forgotten it. So, starting with a couple of more generic points, the music and the singing was so good. You can see in the top right hand corner, I gave this one a cassette tape because I loved the music and the soundtrack and everything. I was really concerned going into this because I am not usually a huge fan of the music-based shows, and after some series in the past, I think you know which one I'm talking about in particular, I really am not a huge fan of them. And sometimes the music isn't that great, sometimes the singing isn't that great, sometimes, even when it is great, it just feels a little bit boring to me. Not a huge fan of musical based and themed shows, right? But this was really, really good. It was so, so good. We had really great singing. I think from like episode 1, I was like, okay, no, this could work. And I was like reconsidering it, and every episode just delivered. They had really amazing songs. Everyone was a great singer. It was done so well that it has actually given me hope for musical based shows going forward. We had low drama levels. As far as I can think of, this is the lowest stress show I have ever seen in my BL journey. Right? I didn't cry. I didn't get anxious or have like any anxiety attacks. I think I struggled a bit with some heartbeats earlier on, but they really calmed down with that, so that's fine. But in terms of the stress and the drama and the conflict, it was minimal, and when it did happen, it was so quickly resolved and it was so low key. It was basically 98% fluff, to the point where we got to episode 10 and I was like, are we going to get drama this week? Because I couldn't believe how smoothly things were going. Normally a couple in a BL, they don't both like each other right away, or they're not aware of it right away, and that drags on for quite a while. By the time you get to episode 8 or 9, maybe even 10, that's when they're both on the same page and they're like, yes, we want to be together. And then they have to fight all the external conflict points and get over all the obstacles that are facing them from the outside world. But with this, by the end of episode 4, we knew that they liked each other. And I'm pretty sure they both knew that too. And it's been nothing but kind of a smooth road for them getting to like closer and closer and closer, while working towards this goal that will allow them to be together. And it was just so sweet. And then in the last couple episodes, we had the external obstacles, things like losing Hot Wave, the band falling apart. We had worries about Tin's mum not accepting the relationship. We had the photo causing like homophobia from the teacher. We had a few things going on there, which you would expect at that point in the show, kind of external forces putting pressure on their relationship. But other than that, it's been nothing but smooth sailing for them. They've just been getting closer and closer. And I think that's really, really sweet. And I kind of want more shows like it for people that do just like they're in a really rough place and they don't want loads of drama and they just want to see like two guys fall in love and get their happy ever after and just have kind of that. Like I said, it's like a therapy session every week. It's just nothing but smiling and cuteness and sweetness. It was really refreshing, and I can't really think of another show that's done that as well as this one has. Certainly not one that I've seen so far. In terms of like the drama levels, it's been almost non-existent. And the last kind of generic point is that there were lots of green flags, like healthy communication. There is a scene in particular that I'm thinking of that is later on that we will talk about. But just in general, their relationship is so wholesome. They're so supportive of each other. You know, if you look at this episode when Gunn overheard the teacher and he ran off crying, in a lot of other BLs, the way that would have gone is Tin would have either not followed him
or Tin would have followed him and been like, it's okay, I'm here, and Gunn would have pushed him away and there would have been conflict, and you can see that happening, right? Other BLs would have gone there. This didn't do that. Like, in any scene where either of them were upset, the other one was there for them, and the upset person accepted that support. And you know, they would hug each other and they would be like, it's okay, I'm here, and they would just, that level of comfort and support and wholesomeness, it was really, really sweet. They had great communication. Their relationship was so many green flags, honestly. So some specific scenes that were really memorable to me, that kind of I really enjoyed. Episode 3, when Tin helps Gunn study and Gunn helps Tin dance. So this is Bestie has a sibling, I think. Is it his sibling? I think, I can't remember. But there's an apartment, right, that Bestie has like commandeered from family for Tin to borrow. And Tin and Gunn go there for like staying over for like a study session, and practicing for the dance exam. And it's basically all of that. Whenever they were at that apartment and they were doing the studying and they were doing the dancing, they had a lot of moments where they were starting to get closer and understand each other. I think it was really sweet. Episode 4, linking pinkies while taking selfies. The very end of episode 4 was potentially a moment that was so cute. It wiped out an entire fucking audience with one scene. I think we all collectively died when we saw that scene. It was so sweet. And it's also the first time that you really know for sure that Gunn likes Tin back, right? Because at that point you're like, okay, you know, how much does he know? What is he feeling? And then you see them taking the selfies together, and Tin kind of loops his pinky around with Gunn, and then you see it being reciprocated and Gunn like tightening the hold, and that's when you just know, right, that they both like each other and they're both kind of aware of it. Very, very sweet. Episode 5, the jogging date. It was just cute. It was Tin giving Gunn a piggyback ride. It was so cute. Episode 6 is potentially my favourite episode, I think. Just Being Friendly, filming the music video. That was already one of my favourite Thai songs. I really, really love Tilly Birds. There's a lot of songs they've done that I really like. That one is one of my favourites. And I loved their cover of it. I think they did a really good job. I loved all the scenes for filming the music video. It was just a really sweet episode. Also in episode 6, Tin crying to Two on the phone. Let me see if I can find this real quick. This scene. Not just because Tin does a really good job. เพื่อนพ่อมึงดิกูไม่อยากเป็นเพื่อนมึงอ่ะกูอยากเป็นแฟนมึง Tin does a really good job of the really kind of funny breaking down and crying, but also Bestie, his reaction is fucking top tier. No, he's just like, this fucking shit again. Like, you can just see his patience wearing a little bit thin, and it's also, I mean, it's arguable, don't get me wrong, I'm sure someone will argue with me, but I would say this is the best that Bestie has looked all series. This outfit, this hairstyle, look at him. That is definitely... Okay. ใจเย็นนะมึง มึงคิดดูนะ ถ้าไอ้กันไม่ชอบมึงอ่ะ มันก็ปฏิเสธไปแล้วถูกป่ะ แต่นี่มันอ้างว่า เดี๋ยวมันผิดกฎอ่ะ มันแสดงว่ามันอาจจะรอให้ชนะคอนเวฟมันก็ได้ไง I've just realised he's holding his nose. That's the thing that he taught Gunn to do, right? I didn't even notice that before. ย่อมมีหวังเพื่อน เอางี้ ช่วงเนี้ยมึงก็ทำตัวเป็นเพื่อนมันไปก่อน ทำให้มันรู้ว่ามึงรอมันได้ กูจะพยายาม That's really clever. พยายามพ่อมึงดิกูอยากเป็นเพื่อนมึงอ่ะ Well, I guess it's proof that holding your nose doesn't stop you from crying. And then
Even my bed hates me. Yep. เดี๋ยวฉากต่อไป That whole scene is perfect. It's one of my favorite scenes, honestly. I love that. I love Tin's performance. I love Bestie. How he like it's just perfect. So perfect. And Bestie looks real good in that scene. The other part of episode 6, when they're talking by the pool, and Tin says that the rule doesn't stop him from hitting on Gunn, and he pokes his cheek and says, "This right here, I reserve." I thought that was really sweet as well. Episode 6, honestly, top tier episode. Episode 7, "Oh Romeo, you son of a bitch, why are you such a jerk?" That scene was so good, and it was basically a meme on Twitter afterwards because everyone loved it. Just in general, I think Jealous Gun was quite cute as well, so that scene was really sweet and funny. Episode 8, we had 2 moments. We had the helmet scene between Sound and Win, when Win followed Sound to the physiotherapist, and he put the helmet on him. It was very sweet. Sound had real baby girl energy vibes. That, I mean, he does always, but that particular moment he definitely did. And then just in general, Win helping with his hand, like opening bottles for him and stuff. It was very sweet. And then also in episode 8, we had Tin telling Gunn that he can't watch the performance. So this would have been Chinchilla doing the first round of Hot Wave. And Tin had he had to go meet the doctor, right? His mum like set that up. And they have this conversation where Tin says, "Actually, I can't watch you play." And it was just a very sweet scene. And this is the scene I'm thinking of when I say the good communication and the green flags. Gunn is obviously very disappointed. His voice gets so quiet that I just want to hug him. He goes so soft boy. He's obviously very disappointed, but he knows that this would be important for Tin's future, and it's something that he should do, and he wants to support Tin the way that Tin has been supporting him. And they just talk it out, and he's like, no, it's going to be okay. He doesn't get angry. He doesn't guilt trip him. There's no awkwardness. It was so healthy the way that they resolved that. And I genuinely believe that even if Tin hadn't have gone to watch the performance and he had gone and met the doctor, I think Gunn would have been okay with it. And I don't think it would have caused any issues. So, green flags everywhere. We also had episode 9. Gunn telling Sound about Tin. About him and Tin dating. Sound, I think, obviously, it's very clear I love Sound. Sound in episode 9, I've never felt so protective of him. He was so soft. He had the baby girl energy, but he was just so sweet. He had the softest expressions. He wanted to write this song for Win, and Win was just completely oblivious to his feelings for most of that episode. And you just see him get really sad and just go and sit by himself on the beach. And I felt so protective of him. I love him so much. Gunn telling Sound about him and Tin dating before anyone else in the band gets to know. Although people had their suspicions, but Gunn didn't tell anyone else, right? The fact that he willingly tells Sound about him and Tin, and that kind of level of trust between them, and helping Sound to feel better and also not give up on him and Win, I think that was such a sweet scene. And it speaks crazy lengths to their friendship between Sound and Gunn, that they would do that. I don't know, it just felt so sweet that as the outsider in the group, as he puts it, he was the first one that got to know about them. I think there's something really sweet about that. Episode 10, the Hot Wave song. It was potentially the only song that beat Just Being Friendly for me. I loved a lot of the songs in this, I really did. But Just Being Friendly, obviously I'm biased, so I didn't think anything would beat that. And the song they sung for the Hot Wave contest in episode 10
beat it. It was so good. It was catchy. Fourth really got to showcase his singing talent, because there's part of that song where he goes really high pitched, which is like one of my favorite things in singing. I just think that when like a male voice goes that high in a song, it's just like, it's such a nice sound. I don't know what it is. So for him to kind of be able to showcase his singing talent, I don't know, I really liked that song. I liked it a whole bunch. The energy was great. Episode 11, Tiu and Poor beach scene. Do you really need me to say more? You know exactly what scene I'm talking about. Okay. You know it. It was a great scene for them though. It was good. Just, it was a good moment. It was very sweet. It was their best scene. Anyway, episode 12, the Soundwind kiss was beautiful. Their scene together was beautiful. It was so sweet. I love them. And also in episode 12, the tin and gun kiss scenes as well. There were multiple. There was obviously this was so romantic and so sweet. But there was also earlier on as well, the scene that they took the pictures of. There was like a couple of cheek kisses, and then Gunn like tricks him and moves his face, and they actually kiss. Both that scene and this scene were so beautiful. I really think they've done it so well. So that is it. All in all, as a series, fantastic. No, I'm not normally into the high school BLs. I'm not normally into the musical BLs, and honestly, this really surprised me, because I didn't pick it up right away either. I think 4 episodes had aired and I still hadn't picked it up, and then so many of you guys were like, you have to watch this, and I was looking at it going, I don't know. I looked at it on my drama list, I think 2 or 3 times over the space of a week as I was finishing up Sky in Your Heart, I think. And every day there was someone else telling me, you've got to watch My School President. I know you're going to love this. It's so fluffy. It's so wholesome. And I kept looking at it on my drama list, like, high school, music based. It looks like it's going to be a train wreck. No, like for me, as something I would enjoy. But there were so many people that were vouching for it. And some of those people, like, you guys know me quite well and you know what I really like. And I was like, you know, you've not let this particular person has not let me down before. This person really knows what I like. So I was like, you know what, I'm just gonna give it a go. And it was the best decision. I have been so surprised by this series, and honestly, I'm really glad that I got to watch it week by week, and I did pick it up when I picked it up, because binging is great to a certain extent, but watching week by week, you get like that. It really is like 1 hour of therapy. 1 hour of just forget the world, forget your problems, just smile at the cuteness. So being able to kind of have that to look forward to every Friday was so good. And honestly, at the moment, watching things week by week, like 1 episode or 2 episodes a week, is really kind of working out for me. It just works better with like my schedule and spacing things out. So I'm really glad I got to watch this one kind of as it was ongoing. And the last thing is the watch date. I started on Boxing Day, 26th of December, and I finished it today. So that's about 8 weeks, 24th of February. That is kind of from when I think I picked it up between episode 4 and 5. And then I've just been watching kind of the last 8 episodes week by week. So that is that. That is the end of My School President. And if I'm right, that is... yeah, that is the 10th BL I have watched that gets a 3-star rating. I have got... I've now watched 23 BLs, if we don't count the ones that I've still got ongoing. I've finished 23 BLs, 10 of them have been 3 stars, and 4 of them have been shiny lines. So over half of the BLs I've watched have gotten 3 stars out of 3 or above. And that is pretty damn good going.
I've had 3 that have gotten 2.5, 5 that have gotten 2, and then 1 has gotten 1.5. And that was me being generous. So that's pretty good going. I'm very pleased with that. My review book is now chunky enough that anytime I want to like look for a review, I have to like go to like a zoomed out version where I can see pictures, like little thumbnails of every page, because if you scroll page by page, it takes fucking ages. I've watched so many BLs now. It's 23 BLs in, what would it be, 9 months if it was the end of May to the end of February. We've had June, July, August, September, October, November, December, January, February. So yeah, 9 months and I've watched 23 BLs. Bonkers. Absolutely bonkers. So that is it for My School President. It is done. I do have merch coming for it. It was definitely a buy merch kind of show. And that is it. Fridays, I think, is it going to be a Boss and a Babe? I don't know. They were advertising it as if it was going to take over the slot. Yeah, airs on a Friday. So this is going to be replaced by a Boss and a Babe next Friday, which I will be picking up. I'll watch it week by week as long as it's not one that I want to drop, obviously. I don't know about it. I don't know. I'm not that excited about it. We'll have to see how we go. I always get this way when it's a pairing that I've never seen before, right? I'm just a bit like, well, okay. So we'll have to see how that goes. So we'll have a Boss and a Babe next Friday. Moonlight Chicken ends next week as well. And then we've still got Bed Friend on a Saturday as well. All right, that is it for now. Let me know what you thought in the comments down below. All right, bye.